Ndiphatheke kabuhlungu xa ndibona imessage okanye ii-videos ezibonisa umama uZanele Mbokazi kusithiwa ebethandazelwa ecaweni ethile, apho kuthandazelwa into yoba unale nto kuthiwa ngumdlavuza okanye i-cancer emzimbeni wakhe. And ngoku uyathandazelwa. Zikhona izinto ezingafuni umthandazo wodwa, zifuna umthandazo ostrongo nokunye kuzawuthiwa chatha. Zifuna igrace kaThixo enamandla. Zikhona izinto ezinjalo. Into edala uba ndiphatheke kabuhlungu ngoba ndakhe ndadibana naye personally. Mhlawumbi yena ngangandikhumbuli kodwa ndikhe ndabanceda nomfundisi uNkambule. Ndikhe ndabanceda ndabafunela icawe, ndabafumanela futhi loo cawe. Beqala icawe eDurban. Icawe yayinkulu. uThixo wandinceda uba ndibancede ndibafunele icawe, ndabafumanela icawe apho babengene khona. Mhlawumbi umntu onayo le video one-connection abo, because mna ndithe kandijonga efowunini yam, ifowuni yam ikhona apha ecaleni kwam enye, ndicimba iinamba zakhe ndisenazo, ndiba ngajonga, hayibo andiziboni kuba makhosi, excuse me, ndandinazo iinamba zakhe umama lo, kuba kaloku ndandikhontactana nabo naye umfundisi uNkambule almost daily ngendaba yecawe endandibancedisa uba bayifumane eDurban kuloo mnyaka ke. So indiphatha kabuhlungu into yoba ndive ngokuba kukhona into enje, and le nto ingathi kuthiwa iyamkhawulisa kanti uyijonga. Injalo ke le nto umthetho wayo, kodwa ndifuna uthi uThixo undibekele into ethi, okanye uthetha nam, okanye uyandikhuthaza into yoba mhlawumbe ndingakwazi umnceda. Andithi makayeke indlela ehambayo yasezibhedlele neekhemisti noogqirha, kodwa ndithi umntu onjengam okanye abantu abanjengathi mhlawumbi banganokwazi ufaka isandla uba ii-chances zoba alulame okanye aphile zibe nintsi. Ndidlulisa le video ke, ndiyarhalela into yoba mhlawumbi ingafika nakubo kulo unokwazi uyidlulisa. Mhlawumbi bangandibona bandazi. Ndingumthandazi, ndingumntu okwicala nakubunyanga. Omnye umntu angathi ndimtsha, kodwa akudala ndingumthandazi. Mhlawumbi kweli cala ubunyanga angathi omnye hayi umtsha, ndiyavuma, kodwa kweli cala lobuthandazi, ukusebenza ngamandla kaThixo kulithuba. Ndifuna uthi xa ndivala, kukhona umntu wasekhaya inoba ngoku yiminyaka mhlawumbi 4.5 apho nje ephila. Lo mntu lo ubalulekileyo apha kum wafika wandixelela kuloo minyaka idlulileyo into yoba kuthiwa une-cancer. Uyayiqonda? Umoya Oyingcwele wathi kum mandimxelele into yoba uzawuphila and usezawuphila iminyaka eliqela, and mna ndizamnceda indlela endimnceda ngayo into yoba koluleke iminyaka yakhe. Ndizama uthi ngoku ngu-4 years later, if not 5, ndikhona apha ecaleni kwakhe lo mntu, ndimnika izinto, ndiyamthandazisa, ndiyamphahlisa, ndiyambeka, ndilwana nale nto. Uyaqhubeka uhamba ezi ndawo azihambayo, kodwa bayothuka abagqirha uba afike bethi, heyi, bebecimba fanuba kudala engekho, usekhona. Ndikhona apha ecaleni kwakhe, ndikhona nabantu abadala, ndikhona neengelosi, ndikhona, kuyasetyenzwa. Ndizama uthi ke iinto ezinje azindothusi, kuba uThixo xa ethethile ethi uzandisebenzisa. Ndithetha nje ndithi ndidlulisa inkuthazo kumama uZanele Mbokazi nefemeli yakhe into yoba anganikezeli ithemba. Bakhona abantu abakhethiwe into yoba bazisebenze izinto. Nam ndiyarhalela into yoba mhlawumbi angasinika ithuba loba nathi sifake isandla, abantu abanjengam. Ndifikelwe yiloo nto ke. uThixo uthethile. uThixo uthethile uba angalulama. Ndithi angalulama. Amen.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Sello. Please do not forget to subscribe, comment, like, and of course to make sure that you share this video, guys. There is another video talking about the FM DJ Zanele Mbokazi, who is a Christian. Now this Sangoma or Umthandaze talks about her cancer diagnosis, because now this Sangoma suggests that Zanele Mbokazi should not only go to the hospital or church for her chemotherapy treatment, but she should go to traditional healers, tag or prophets, you guys, like him, to seek help, because her help doesn't only rely in medicine, but she should seek a spiritual assistance, a spiritual guidance. Now he says that Sis Zanele Mbokazi should reach out to him because for help, because God will help her, as He is the chosen one to help her. And He has seen a lot of people who came to Him with such a similar illness and they got help indeed. And He says that it kills Him to see Zanele Mbokazi suffering, knowing very well that He can be able to help her. He says that God will heal and God will help her. All she needs to do is try to at least reach out to Him, you guys. Anyways, guys, please do share your thoughts with me in the comment section. Tell me what you think about this whole situation. Yeah, Zanele Mbokazi. And also make sure that you are subscribed to this channel so that you do not miss out rather whenever I try to upload a new video. Thank you so much for actually clicking and deciding on watching this one. I will definitely and surely be seeing you on my next one, and may God bless you all. Bye.